दिज्योतिः सोमम् प्रथममुपा उपयन्ते यन्त्यस्मिन् अस्मिन्नेव एव तेन तेन लोके लोके प्रति प्रतिष्ठन्ति तिष्ठन्ति गोष्टोमम् गोष्टोमम् द्वितीयम् गोष्टोममिति गोस्तोमम् द्वितीयमुप उपयन्ति यन्त्यन्तरिक्षे अन्तरिक्षदेव एव तेन तेन प्रति प्रतिष्ठन्ति तिष्ठन्त्यायुष्टोमम् आयुष्टोमम् तृतीयम् आयुष्टोममित्यायुः सोमम् तृतीयमुप उपयन्ति यन्त्यमुष्मिन् अमुष्मिन्नेव एव तेन तेन लोके लोके प्रति प्रतिष्ठन्ति तिष्ठन्ति यम् इयम् वामज्योतिः ज्योतिरन्तरिक्षम् अन्तरिक्षम् गौः गौरसौ असावायुः आयुर्यत् यदेतान् एतान् स्तोमान् स्तोमानुभयन्ति उभयन्त्येषु उभयन्तीत्युपयन्ति येष्वेव एव लोकेषु तल्लोकेषु लोकेषु सत्रिणः सत्रिणः प्रतिष्ठन्तः प्रतिष्ठन्तो यन्ति प्रतिष्ठन्त इति प्रतिष्ठन्तः यन्ति ते सर्गस्तुताः सर्गस्तुता विराजम् सर्गस्तुता इति संस्तुताः विराजमभि विराजमिति मे राजम् अभिसन् सम्पद्यन्ते पद्यन्ते द्वे द्वे च द्वे इति द्वे चर्चो चावति अतिरिच्येते ऋच्येते एकया ऋच्येते इति ऋच्येते एकया गौः गौरतिरिक्तः अतिरिक्त एकया अतिरिक्त इत्यति रिक्तः एकयायुः आयुरूणः ऊणः स्वर्गः स्वर्गो मे स्वर्ग इति स्वाहाकः वै लोकः लोको ज्योतिः ज्योतिरोर्ग ओर्विराड् विराडूर्जम् विराडिति मे विराड् ओर्जमेव ये माप अवरुन्धये रुन्धे ते तेन न क्षुधा क्षुधार्तिम् आर्तिमा आर्च्छन्ति पृच्छन्त क्षोधुकाः अक्षोधुका भवन्ति भवन्ति क्षुत्सम्बाधाः क्षुत्सम्बाधा इव क्षुत्सम्बाधा इति क्षुत् सम्बाधाः इव हि सत्रिणः सत्रिणो अग्निष्टोमौ
अग्निस्तोमाभिः अग्निस्तोमारित्यग्ने स्तोमो अभितः प्रधि प्रधीतौ प्रधि इति प्रधि ता उच्याः उच्या मध्ये मध्ये नभ्यम् नभ्यं तत् तत्तत् तदेतत् एतत्पर्यत् पर्यद्देव छद्रम् पर्यदिति परीयत् देवशत्रयत् देवशत्रमिति देव शत्रम् यदेतेन एतेन षडहेण षडहेन यन्ति षडहेनेति षड् अहेन यन्ति देवशत्रम् देवशत्रमेव देवशत्रमिति देव शत्रम् एव समारोहन्ते समारोहन्त्यरिष्ट्यै समारोहन्ते सम् आरोहन्ते अरिष्ट्यैते ते स्वस्ति स्वस्ति सम् समश्नुवे अश्नुवदे षडहेन षडहेन जयन्ति षडहेणेति षड् अहेन यन्ति षड् षड्वै वा ऋतवः ऋतव ऋतुषो ऋतश्वेव एव प्रति प्रतितिष्ठन्ति तिष्ठन्त्युभयतो ज्योतिषा उभयतो ज्योतिषायन्ति उभयतो ज्योतिषेत्युभयतः ज्योतिषा यन्त्युभयतः उभयत एव सुवर्गे सुवर्गे लोके सुवर्ग इति सुवर्गे लोके प्रतितिष्ठन्तः प्रतितिष्ठन्तो यन्ति प्रतितिष्ठन्त इति प्रतितिष्ठन्तः यन्ति द्वौ द्वौ षडहौ षडहौ भवतः षडः विदि षड् अहो भवतस्तानि तानि द्वादश द्वादशाहानि अहानि सन् सम्पद्यन्ते पद्यन्ते द्वादशः द्वादशो वै वै पुरुषः पुरुषो द्वे द्वे सख्यौ द्वे इति द्वे सख्यौ द्वौ द्वौ बाहु बाहु आत्मा बाहु इति बाहु आत्मा च शिरः शिरश्च चत्वारि चत्वारि अङ्गानि अङ्गानि स्तनौ स्तनौ द्वादशौ द्वादशौ तत् तत्पुरुषम् पुरुषमनो अनुपर्यावर्तन्ते पर्यावर्तन्ते त्रयः पर्यावर्तन्त इति परि आवर्तन्ते त्रयः षडः षडः भवन्ति षडः इति षड् अह भवन्ति कानि तान्यष्टादश अष्टादशाहानि अष्टादशेत्यष्टादश अहानि सम् सम्पद्यन्ते पद्यन्ते नव नवान्यानि अन्यानि नव नवान्यानि अन्यानि नव नव मे मयि पुरुषे पुरुषे प्राणाः प्राणास्तत्
praanane ana paryavartante paryavartante chatvarah paryavartante iti pade avartante chatvarah shadah shadah bhavante shadah iti shade ahah bhavante tane tane chaturvigunshatih chaturvigunshatirahane chaturvigunshatiriti chatuh vigunshatih ahanisam sampadyante padyante chaturvigunshatih chaturvigunshatirardhavasah chaturvigunshatiriti chatuh vigunshatih ardhavasah samvatsarah ardhavasah nityardhavasah samvatsarastat samvatsara iti samvatsarah tat samvatsaram samvatsaramano samvatsaramiti samvatsaram anu paryavartante paryavartante pratishthitah paryavartante iti pari avartante apratishthitah samvatsarah apratishthita ityapratishthitah samvatsara iti samvatsarah iti khalo khalo me vāhu āhu varṣīyān pratiṣṭhāyā pratiṣṭhāyā iti pratiṣṭhāyā ityetāvat etāvat vai samvatsarasya samvatsarasya brahmanam samvatsarasya disam vatsarasya brahmanam yavat yavan masah maso masi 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 masyeva masi masi ti masi masi yeva pratitishthantah pratitishthanto yanti pratitishthanta iti pratitishthantah yanti iti yanti meshastvaha tva pachate pachate ravadu avadu lohitagrevaha lohitagrevaschāgrehe lohitagreva iti lohitagrevaha chāgrehe shalmalihe shalmalir vṛdhyā parnaha parna brahmana brahmana plakṣaha plakṣo medhena medhena nyagrodhaha nyagrodhas chamase chamase rudumbaraha udumbara urja urja gayatri gayatri chandabhi chandabhi stavrat chandabhi rizhi chandaha bhi kravatsthavaihe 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 ravantehe avantestha sthavantehe avantestha tvavanto avanto priyam priyantva tva priyanam priyānām varishiṣṭhaṁ
Varishishthamabhyanam Abhyanam Nidhinam Nidhinam Tvaham Nidhinam Idhine Dhinam Tva Nidhipatim Nidhipatidam Havamahe Nidhipatim Idhine Patim Havamahe Vaso Vaso Mama Vaso Iti Vaso Mameti Mama Kupya Abhya Swaha Swaha Kulya Abhya Kulya Abhya Swaha Swaha Vikarya Abhya Vikarya Abhya Swaha Vikarya Abhya Idivi Karya Abhya Swaha Vatya Abhya Avatya Abhya Swaha Swaha Khanya Abhya Khanya Abhya Swaha Swaha Hradya Abhya Hradya Abhya Swaha Swaha Sudya Abhya Sudya Abhya Swaha Swaha Sarasya Abhya Sarasya Abhya Swaha Swaha Vaishantebhya Vaishantebhya Swaha Swaha Palvalya Abhya Palvalya Abhya Swaha Swaha Varshya Abhya Varshya Abhya Swaha Swaha Varshya Abhya Varshya Abhya Swaha Swaha Hradune Abhya Hradune Abhya Swaha Hradune Abhya Yidhe Hradune Abhya Swaha Prishwa Abhya Prishwa Abhya Swaha Swaha Syandamana Abhya Syandamana Abhya Swaha Swaha Sthavara Abhya Sthavara Abhya Swaha Swaha Nadeyi Abhya Nadeyi Abhya Swaha Swaha Saindhavi Abhya Saindhavi Abhya Swaha Swaha Samudriya Abhya Samudriya Abhya Swaha Swaha Sarva Abhya Sarva Abhya Swaha Swaheti Swaha Abhya Swaha Abhya Yityate Abhya Swaha Vahante Abhya Vahante Abhya Swaha Swaha Parivahante Abhya Parivahante Abhya Swaha Parivahante Abhya Yidhi Parivahante Abhya Swaha Samantam Samantam Vahante Abhya Samantam Iti Samantam Vahante Abhya Swaha Swaha Shikram Shikram Vahante Abhya Vahante Abhya Swaha Swaha Shibham Shibham Vahante Abhya Vahante Abhya Swaha Swaha Ugram Ugram Vahante Abhya Vahante Abhya Swaha Swaha Bhimam Bhimam Vahante Abhya Vahante Abhya Swaha Swaha Ambho Abhya Ambho Abhya Swaha
स्वाहा अम्भो भयत्यम्भः भ्यः स्वाहा नभो भ्यः नभो भ्यस्वाहा नभो भयत्यम्भः भ्यः स्वाहा महो भ्यः महो भ्यस्वाहा महो भ्यगिदिमः भ्यः स्वाहा सर्वस्मै स्वाहा स्वाहेति स्वाहा यो अर्वन्तं जिघातुं सति तमभि अभ्यमेदे अमेदि वरुणः वरुण इति वरुणः परो मर्तः मर्तः परः परश्वा श्वेतिश्वा अहं च चत्वं त्वं च वृत्रहन् वृत्रहन् स वृत्रहन्निति वृत्रहन् सम्बभूव बभूव सनेभ्य इति सनेभ्यः एत्या अरातिवाचित् चिरद्रिवः अद्रिवोणो अनुनौ अनुनौ नौ शूर शूरमगंसतये मगंसतये भद्राः भद्रा इन्द्रस्य रातयः रातय इति रातयः अभिक्रत्वा क्रत्वेन्द्र इन्द्र भोरथ अधज्मन् ज्मन् नरे ते विव्यं महिमानम् महिमानगौरजागुंसे रजागुंसे ते रजागुंसे स्वे आहि हे व्रत्रागुं सवसा सवसा जघञ्छ जघञ्छ न शत्रुः शत्रुरन्तम् अन्तम् विविदते विविदद्युधा युधाते तैति ते नमो राज्ञे राज्ञे नमः नमो वरुणाय वरुणाय नमः नमोऽश्वाय अश्वाय नमः नमः प्रजापतये प्रजापतये नमः प्रजापतये इति प्रजापतये नमोऽधिपतये अधिपतयेऽधिपतिः अधिपतये इत्यधिपतये अधिपतिरसि अधिपतिरित्यधिपतिः अस्याधिपतिम् अधिपतिम् मा अधिपतिमित्यधिपतिम् मा कुरु कुर्वधिपतिः अधिपतिरहम् अधिपतिरित्यधिपतिः अहम् प्रजानाम् भूयासम् प्रजानामिति प्रजानाम् भूयासम् मां धेहि धेहि मयि धेहि धेह्युपाकृताय
upagritaya swaha upagritayetyupa agritaya swaha labdhaya alabdhaya swaha alabdhayetya labdhaya swaha hutaya hutaya swaha swahedi swaha mayobhur vataha mayobhur dimayaha bhur vato abhi abhi vato vato usra usra urjasvate urjasvate roshadhe Oshadhira Arishantam Rishantam Idirishantam Pivasvatir Jivadhanyah Jivadhanyah Pibanto Jivadhanyah Idirishivadhanyah Pibanto Vasaya Avasaya Padrade Padvate Rudra Padvata Iti Pate Vate Rudra Mrda Mrdeti Mrda Yas Sarupaha Sarupa Virupaha Sarupa Iti Sarupaha Virupa Ekarupa Virupa Iti Virupa Ekarupa Yasam Ekarupa Itteka Rupa Yasa Agnihe Agnirishtya Eshtya Ramane Namani Veda Vedeti Veda Ya Angirasaha Angirasas Tapasa Tapaseha Iha Chandruho Chakras Tabhyaha Tabhyah Parjanya Parjanya Mahi Mahi Sharma Sarma yaccha, yacche di yaccha, ya deveshu tanuvam, tanuvam airayanta yasam, yasadun somaha, somo viswa, viswarupani, Rupani Veda, Vedeti Veda, Ta Asmabhyam, Asmabhyam Payasa, Asmabhyam Ityasmabhyam, Payasa Pinvamana Prajavati, Prajavati Rindra, Prajavati Riti Prajavati Indra Goshthe Goshthe Ririhe Goshtha Iti Goshthe Ririhe Ririhe Prajavati Mahyam Prajavati Riti Prajavati Mahyametaha Yetar Ranaha Ranano Vishvaihi Vishvair Devaihi Devaih Pitrabhihi Pitrabhis Samvidanaha Pitrabhiriti Pitrabhihi Samvidana Iti Sam Vidanaha Shiva Satihi Sati Rupa Upanaha No Goshtha
Samiti Gostham Agaha Agastasam Tasam Vayam Vayam Prajaya Prajayasam Prajayeti Prajaya Sarvam Sadema Sademeti Sadema Iha Dhritihe Dhriti Swaha Swaheha Iha Vidhritihe Vidhriti Swaha Vidhriti Riti Vidhritihe Swaheha Iha Ramatihe Ramthi Swaha Swaheha Iha Ramatihe Ramati Swaha Swaha Mahi Mahimo Usho Susutramanam Sutramanam Iti Sutramanam Pariya Bhavati sarvasya te sarvasya jitye sarvameva tena prati sarvanjayate paramam padakum sada pasyanti suraya dime vajakshuratatam Tadviprasa vipanyavo jagrivaram sadasamindhate Vishnaryat paramam padam Shunayanaya vidmahe vasudevaya dhimahe Tanna Vishnu prajodayate Vishnu Patne Jadhimahe Tanna Lakshmi Prajodayare Shriyaktam Daya Kalyana Nidhaye Nidhaye Thinam Shri Venkata Nivasaya Shri Nivasaya Mangalam Hari Ooh.